So, buten heff ik dat nu all kloor maakt. Heff anners noch wat? Heff ik di nich seggt, dat du de Gurkenglasen afwischen sallst? Hier, de pieken richtig. Bloots wiel du nu güstern Glas Kötsch smeten hest, heff heel Dag mi nix verdeent. Ik bün dor bloots noch nich to kamen. Bloots noch nich to kamen. Aver wenn ik an di segg, de Koor mutt opfüllt worrn, dor büst du foort mit weg. Ja, ik kann dat ok ja noch maken, aver ik mutt doch eerst de Soda mit Kiessand mischen. Du, wenn du bloots kieken wullst, nich, harrst ok in 'n Museum gahn kunnt. Leuntjes un en Paket Stumpen. So, dat sünd 85. Ja, kannst goot kieken? Ja. Denn kiek mal, dat du Geld kriggst. Och, Wübke, wo hest du Pien? Un wannehr hest du dor Pien? Wat deit di denn sehr? Ach Gott, de hett doch nich mehr Pien. Mörgens hier, middags hier un avends dor. Denn word dat so lett, denn kann ik nix mehr. Gor nix. Nee, Kinners. Henrika, de Lüüd hier in Laden to ünnersöken, ne? Un de denn ok noch dat Geld ut de Tasch trecken. Dat geiht ja woll verkehrt an denn. Ja, Gretchen, un Se sitten man dormit, ne? De Lüüd hebben keen Geld mehr, laten anschrieven. Un Se köönt dorvun sehn, dat se weer Geld kriegen, ne? Also, Tieden sünd dat doch, ne? Los. Moin! Oh, moin! Se leevt ja gor nich. Büst du hier de Ladendener? Ja, also ik kann ja praktisch alles, ne? Ik bün sotoseggen Mann för alle Fälle, wenn Se verstahn, wat ik meen. Ja, dat verstah ik, ja. Ja, ik kann bloot nich so swoor tillen, ne? Hele Dag stahn, dat kann ik ok nich so goot. Ja, un so recken, dat kann ik ok nich. Dor krieg ik immer van de Nack hier, ne? Ja. Ja, un koppfast bün ik ok nich. Aver ansonsten kann ik alles. Waldemar, Waldemar, kiek een! Wi hebben en Inladung kregen. Oh, wat frei ik mi. Du, denn mutt ik ok noch en nee Kleed hebben. Oh, denn kaam ik aver mit. Du, ik bruuk ok nich noch wat Nees to antrecken. Wat, du büst ok inladen? Aver Greetje, nu höör doch eens. Dat geiht doch nich. Wi wahnt ja heel in delven Huus. Ja, dat schafft wi in een Dag nich. Dor sünd wi twee, dree Daag ünnerwegens. Ja, ach wat, dor hest du nooit wat mit to doon. Dor gaht wi nich hen. Schiet di wat op. Du, Broer, dat will ik di seggen, ne? Ik was nämlich graad mal bi di mit de Inladung. Nu do nich so verwunnert, ne? Aver du hest mi ja foort na Greetjes Köken stüürt. Un uterdem, also, wenn wi dor na den Huus hen gahn, ne? Dat is en heel Enn. Also, ik denk, denn bruuk ik ok noch en ne'en Mantel mit. Wat is dat koolt! Moin. Moin. Ja, nee. Ja, nee. Ja, segg mal, wo sücht dat hier denn ut? Oh, wat en Dörnanner. Oh, wenn Greetje dat sücht, du. Halleluja. Du, dat Beer hier, ne? Dat verkoop ik ja. Un denn mutt ik doch ok weten, wo dat smecken deit, oder? Ja, na gut. Dor seggst du natürlich wat Wohrs, ne? Ik meen, du kannst de Lüü ja keen Beer verkopen un weetst sülvst gor nich, wo dat smecken deit. Segg mal, hest noch een över för mi? Ik meen, so to proberen, ne? Du musst even kieken, of dor achtern in de Eck noch wat stahn deit, ne? Ja, ik kiek mal even dör. Wat hebbt ji denn so? Nee, Gott, ik nich. Kennst du? Nee. Ja, weet ok nich. Beer kann irgendwie nich finnen. Oh, nu kiek eerst eens. Hest du de Snapsbuddel al sehn, du? Hier, mutt ik kieken, du. Nee, de heff ik noch gor nich sehn hatt. Aver denn haal man en Glas un stell gau een in. Denn pröven wi de even tosamen, ne? Oh ja, dat laat uns mal maken, ja. Moin. Oma Greetje Wallmuth bünt Se ja gor nich. Dat wüsst du doch. So, wat bruukst du? Ja, ik bruuk, ik bruuk. Ja, ik bruuk, ik bruuk. Nu seh to, ik heff doch nich de hele Dag Tiet. Du sühst doch, wo drock ik dat hier heff. Ja, wi hebbt dat leep. Ja, ik bruuk, ik bruuk. Ik seh 't al. En Slüpfergummi. Oh, moin, Theo. Na, Olli? Du, wo is dat mit dien Knauken? Hest du ok noch Pien? Oh, weetst wat, nadem du mi güstern inreden hest, du, dor is dat foort beter worrn. Du, segg even, wat wullt ji denn verdrücken hebben? Ja, nich för sük, för de Keerl. Aver bloots för Keerl. Wie, weetst du wat? Hett he ok so'n Last mit as ik? Ja, dat weet ik nich, aver du, mit de Drüpp, de ik di geven heff, ne? Du, dor geiht dat för em nett as in de beste Johren, du Jung, ne, du. Ja, de sünd ja woll en bietje düer, ne? Ja, wat kost de denn? Du, 18 Mark. 18 Mark. Ja, ja. Aver du musst ok de Wirkung bedenken. Ja, du weetst wat? Denn doot wi man glieks en halv Bullen maken. Ja, ik heff nu keen mehr bi mi hatt. Weetst wat? Denn gah man mit mi na Huus hen, dor heff ik noch welke. Ja? Ja, gah man denn mit. Oh. Ne? Aver nich, dat du anfangst, so wull ik woll utproberen, ne? Wenn Grete dat so sörgt, du. Moin, Theo. Moin. Du, ik heff hier noch en lecker Buddel funnen. De heff ik noch gor nich probeert, du. Weetst wat, hör mi bloot op mit de olle Kur, du. Ik bün ja so blied west, dat mien Keerl weg na Huus hen geiht, du. Un wat kann ik an di losworden? Och, du Baldwin, ik kenn mi ja ut in disse Laden. Weetst wat? Sett du di man en bietje hen un ruh di ut. Ik seh ja, du hest en heel Bült Arbeit hier, ne? Ja. Sett di man even hen. Ja. So, endlich kann man den Prügeln, so. Endlich kann man in Ruhe kamen. Krönsturm hett lang nich mehr hatt. De is so düer. Tja, oh, un opdröögt Bohnen, dor kann he Tieten ankieken. Oh Mann, doch nich de Haare von mit. Kannst wat finnen? Ah, nee, Baldwin, ik kiek noch even. Ik finn gor nich richtig. Drink du man noch en Sluck. Twee. Tut mi leed, bitte. Ja, oh, en Swientje. Ja, kann Fingernagel ok mal schoonmaken. Eier ok noch. Ja. Sehn, wat hier noch so.